Il crociao che diventò fra il pilligrino C'era una volta un cavaliero crociao del nome Guglielmo Quei combattenti era santa contro i saracini cattivi e infeteli Col suo callo, bianco e rosciolo, che si chiamava curigure Correa forte come il viento, vincea tutte le battaglie e diventò un eroe Allora il re della Palestina l'arnomenò Cavaliero, Cavaliero della Santa Relicione Capitano dei Cinquecento Galli Noi ora non ero mentre che Guglielmo sta a mangiare con i compagni sua Arzintibus ha portato il Castiello Vello Ad era nomo arto, corturvante e vianco Guglieldi ma no, chissà, che ve si dice Io sarei il califo dei vagadavve, ve piacere se non avete paura De fare un duello col mio guerriero grande? Quei rispondi tu? E come non? Portelo qua Io sapendo ho paura di quelle, io, dici Guglielmo contiendo E di ora ho stabilito migliare e migliare di soldati ed erano donati per vedere la disfia Nel mentre i crociai stavano a guardare su appoletori del Castiello Vello Ariò un guerriero grande e grosso come una voce del vi sopra l'ionfante Tutti gli amici di lui facì la ucchia per incoraggiarlo Poi si calò un gran silenzio Gugliel scappò dal portoia, non guondro con la corazza, lo scuo e la spalla E quell'altro ridì aspettendo Quando gli fu a due passi, gli gridò a Cucì Cala io ci ho paura Io non ho paura di nessuno, io Allora, che te fa sta vorpe di Gugliel? Tirò fuori dalla saccutella del pan, surcito campagnolo E lo buttò in mezzo alle gambe del rionfante Quando ho disto l'ionfante, il vidì, cominciò a gracchiare come una piga vecchia Mamma mia, c'è un sorce, mamma, mamma E scappò il sartelletto via come un furmine E il guerriero grande gli gridò Le, le, ferme del rionfante, ferme Fammi che lei l'ammazzo, l'ammazzo Niente, niente del rionfante Corìa, corìa, corìa Arriò in Africa Drendo al Castiello Vello Quella sera si fece quindi una gran festa dei magnale Cucì la notte stessa, cui è Facì un sogno di guilli quei tarmane Drendo la zucca Arsognò Quell'ue Sta coi piedi a vagno Drendo al fiume Giordano Mentre l'amico suo, l'uccello Grifò Magnava il rietta fresca e beccava le sartarelle A polizia dera, nel sogno, un monello Quello cago la terra e la fanga Per farci un castelletto Ma non gliela faccia Cascava sempre, no? Era muscio E il cavaliero stace a ridere A vedere lo sfreghettare il monello Allora disto Il monello Guarda io, seriuso, gli dici E te? Te te pare di essere forte e coraggioso Ammazzi e rubi Ma la vita tua te Come sta fanga Questa la porta io all'acqua Ci continui così Te e tu Va a finire male E poi nel sogno Il monello Sparisci con un corpo di vento E il cavaliero Cavaliero Armanì come un baccalà E si domanda E ti sto chiedendo Quei mardici tutte queste cose A così si svegliò tutto sudato E il pienso oggi Il pienso domani Le parole del barrascio del fiume Che drento gli si svegliò Una voce che non è A manco sentì o mai E sta voce Iardicia Ma questa è a pane Tu ne qui Ne cui è mia Ammazzi, ammazzi Ma non sei felice Sei ricco Ma non ti arricchisce La coscienza tua Ma arvatta a casa tua Arvenni tutte le ricchezze E fatte fra il pilligrino E così Guglielmo Cavaliero Cavaliero della Santa Ridicione Armontò su una Nae veliera Corcallo E l'uccello grifò E partìa Quando sta parià Quest'arvedia Ancuna grande Lui forse Arambicasse In arto Per vedere meglio E il capitano Della Nae E gli dice A gran voce Cavaliero Bello State attento Questi scioli Arvali Fa la terra Per cece Drendo al mare Sabe Ma lui Armanco sentì Sfortuna vole Quei in biai scivolò Gugliecca Scogliò Drendo l'acqua Come una Peramezza Vestìo Con la corazza De ferro Anno suve In fondo Come il piombo Ma l'uccello Grifò Quest'accia Pià L'aria Fine In cima All'arbero Arto Lo vide E faceva Un vistio E ecco De suve Da un Delfino Che spasseggiata Qui le parti Archiappò Crociato E l'arportò Nel porto Della nae Sano E salvo E no E il grande Guerriermo Arriò A Fabriano Sua Quella era Sonata Può Con l'Ave Maria Dopo E salutò La madre Sua Gli amici Hanno Il lieto Felice Di esser Tornato Ma in cascia La mattina Dopo Lui Piò La corazza E tutte L'arme E anniede Dalla Vottega De Mastro Marino E Fabbro Ria Pacificatoro Dei uomini Nomo Arto E Niro Niro Dal carvor Della forgia E gli Dici Tiè Mastro Marino Scioglie Tutte Starme Mie Cor Foco Non Vogliono Arfa Più La Guerra Pammazzare Gli Artri Uomini Faccia Una Palla E Ficca L'angima La Fontana Rotonda Stur In Alto La Voli Fa Si Si Gu I Mia Te L'ar Fona Palla Viella Gueccia Permanera Pese Ecoli A Ricordate De Tene E Quando Fabro Ce La Metti E Popola Fu Tutto Contento Poi Guiglie L'eroe Cento Battaglie Salutò La Madre E L'Uccello Grifò Archiappò La Stra Per La Romia De Valle E Se Fece Fra Il Pilligrino E Apoli Morì Dopo Cent' Anni Del Prehere Penitenze Grazie Permanentze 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 L'Uccello